Tu hai appena detto che quando le canta qualcun altro le canzoni sei contento? Allora adesso io canto una tua canzone insieme a te. Ti sento le canzoni? Ah ma ti per... Cosa arrivi? Tu canta? E il scianto? E beh, ma allora... Ma allora... Ma allora, scianto! Cantiamo l'importante e la rosa, chissà poi perché. Ma perché è così importante? Ti sento sì, eh? Dai, ti cominciai, eh? Toi qui marches dans le vent, Seul, dans la trop grande ville, Avec ce cafard tranquille du passant. Toi qu'elle a laissé tomber Pour courir vers d'autres lunes, Pour courir d'autres fortunes, L'important! L'important! C'est la rose, l'important! C'est la rose, l'important! C'est la rose, crois-moi! C'est la rose, crois-moi! L'important! L'important! C'est la rose, l'important! C'est la rose, c'est la rose, c'est la rose! C'est la rove, c'est la rose! C'est la... C'est la... Ecoute! Sous la... ...roi... ma scusa se tu mi fai la corte mentre cantiamo non capisco nulla come che sono stanotte tranquille no se non sono sola